بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يمد الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وَمَا وَلَهُ ولا حول ولا قوه الا بالله وبعده. قال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. وقال الله عز وجل يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وَقُولُوا قَوْلًا سَدِيدًا يُصْلِحْ لَكُمْ أَعْمَالَكُمْ وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ وَمَن يُطِعِ اللَّهَ وَرَسُولَهُ فَقَدْ فَازَ فَوْزًا عَظِيمًا وَقَالَ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَعَلَى آلِهِ وَسَلَّمَ مَنْ سَلَكَ طَرِيقًا يَلْتَمِسُ فِيهِ عِلْمًا sahalallahu bihi tariqan ila al-jannah. Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala InsyaAllah malam ini Kita akan melanjutkan kajian Yang kemarin tertunda Di mana malam ini kita akan membahas tentang sejarah Tentang Raja Talut dan juga Raja Jalut dan munculnya seorang Nabi yang sangat mulia Nabi Allah Dawud alaihi salatu wasalam dan kita ambil pembahasan ini dari Surah Al Baqarah ayat 240 sembilan. Maashurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebelum saya membacakan Surah Al-Baqarah ayat 248. kita akan sedikit memberikan mukaddimah tentang kisah yang kemarin sudah saya jelaskan kisah Bani Israel yang dipimpin oleh Yusa Ibn Nun setelah wafatnya Nabi Musa AS siapakah Bani Israel? Bani Israel Jadi Israel itu Nama lain daripada Nabi Allah Ya'qub alaihi salatu wassalam Jadi seluruh keturunan Nabi Allah Ya'qub alaihi salatu wassalam Disebut Bani Israel Dan ketika Ya'qub alaihi salatu wassalam Dianugerahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Banyak keturunan Sampai dua belas Satu di antara dua belas wanita seorang Satu di antara dua belas keturunan Itu adalah seorang wanita namanya Dainan Dan dari dua belas putra Ya'kub itu Tidak semua satu ibu dan satu bapak Karena Nabi Allah Yusuf alaihi salatu wassalam dan juga bin Yamin Itu dari ibu yang lain Dari istri Nabi Yakub alaihi salatu wassalam Adapun Yahuda, Lawa dan yang lainnya Itu hanya saudara sebapak dengan Nabi Yusuf dan bin Yamin Bukan satu ibu Singkat cerita maka ketika Nabi Yusuf alaihi salatu wassalam dengan perjalanan yang sangat panjang sekali intinya kemudian sampai di Mesir dan Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan Yusuf alaihi salatu wassalam dipercaya Fir'aun untuk menjadi bendaharawan Mesir tentu Fir'aun di sini bukan Fir'aun yang berkuasa di zaman Nabi Musa Maka dengan kedudukan yang sangat tinggi inilah maka Nabi Allah Yusuf alaihi salatu memboyong seluruh keluarganya dari Palestin menuju Mesir. Akhirnya kemudian seluruh putra-putra Yakub diberikan fasilitas hidup megah, hidup mewah, akhirnya berketurunan dan menyebarlah keturunan Yakub dari 12 putranya di Mesir. Disinilah, di sinilah per di permulaan bani Israel dimulai. Ketika Nabi Yusuf alaihi Salatu Wassalam meninggal dunia, maka singkat cerita akhirnya Fir'aun pun memperbudak bani Israel, dan disitulah muncul seorang nabi yang sangat masyhur, Nabi Allah Musa alaihi Salatu Wassalam dan Musa alaihi salatu dan Harun adalah keturunan Lawa. Salah satu putra Nabi Yakub alaihi salatu Maka singkat cerita akhirnya kemudian Musa alaihi salatu menyelamatkan Bani Israel dari penindasan Firaun. Sampai Allah Subhanahu wa taala tenggelamkan Firaun di laut Merah. Dan Allah selamatkan Musa dan pasukan Bani Israel berhasil menyeberangi lautan ketika kemudian Nabi Musa AS kemudian berhasil menyelamatkan Bani Israel dengan satu tujuan atas perintah Allah Azza wa Jal menuju Palestin, negeri yang sangat dimuliakan Allah Azza wa Jal banyak peristiwa yang terjadi selama perjalanan itu Akhirnya kemudian Ketika Nabi Musa AS hendak memasuki Palestine Akan tapi Palestine itu memang dikuasai oleh Orang-orang Amalikah Ada yang mengatakan Amalikah itu penduduk asli Mesir Yang menguasai Palestine kala itu Wallahu Wallahu'alam Atau juga yang mengatakan Farain Musa alaihi salatu wassalam mengajak Bani Israel untuk berjihad melawan mereka akan tapi kemudian Bani Israel tidak mau diajak perang bahkan mengejek nabinya dan mengatakan idhab anta wa rabbuka faqatina pergilah kau Musa dan Rabbmu berperang berdua sana biar kami duduk di sini dan ini su'ul adab buruknya akhlak Bani Israel terhadap Nabi Musa yang sudah menyelamatkan mereka yang sudah ditampakkan berbagai macam mukjizat kepada mereka tapi begitulah Bani Israel dari zaman ke zaman akhirnya kemudian karena mereka tidak mau berjihad Allah subhanahu wa ta'ala turunkan balak kepada mereka apa balaknya mereka dihidupkan oleh Allah di negeri Linglu yang disebut dengan Ardutih Yatihuna fil ardi arba'ina sana. Mereka tidak bisa keluar dari negeri itu selama empat puluh tahun. Sampai wafatnya Nabi Musa alaihi salatu wassalam Beserta saudaranya Harun alaihi salatu wassalam Nah setelah kemudian wafat dua Nabi yang sangat mulia ini Maka tampuk kenabian Dipimpin oleh Yusa Ibn Nun yang sudah saya ceritakan kisahnya Lah di zaman Yusa ibn Nun inilah Allah subhanahu wa ta'ala muliakan Bani Israel Kemenangan demi kemenangan dalam peperangan Melebarkan kekuasaan Sehingga Bani Israel betul-betul di atas kehidupan yang sangat layak Rizki Allah terbentang kepada mereka Mereka hidup tenang, hidup nyaman, hidup enak Di zaman Nabi Yusa alaihi wassalam Tentu Bukan karena prasangka orang-orang Yahudi hari ini dan mengatakan bahawa Kenapa mereka kemudian diberikan kesenangan Karena mereka mengklaim bahawa mereka adalah syakbullah Manusia pilihan Allah bukan Siapa bilang anda manusia pilihan Allah Hai orang-orang Yahudi Anda bukan manusia pilihan Allah Ketika Allah subhanahu wa ta'ala memberikan kemenangan di zaman Nabi Yusuf karena mereka memang kembali kepada Allah. Intang surullah yang surukum. Kalau kalian menolong agama Allah, Allah akan tolong kalian. Itu sudah sudah kauni namanya. Takdir kauni. Kalau seseorang lebih mendekat kepada Allah, menolong agama Allah, menjalankan perintah Allah, menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala, Allah akan turunkan berkah kepada mereka. Walau anna ahlal Qur'an man wattaqau la alaihim barakatim minas sama'i wal ar. Kalau penduduk negeri itu beriman dan bertakwa, maka pasti Allah Subhanahu wa taala akan berkahi, bukan karena orang pilihan Allah. Memang itu sudah takdir kauni seperti itu. Akan tetapi setelah Yusa ibn Nun meninggal dunia, lambat laun Bani Israel kemudian jauh Sebagian mereka menjauh dari syariatnya Yusa ibn Nun Celakanya lagi sebagian mereka mulai menyekutukan Allah subhanahu wa ta'ala Dari sini kehinaan Allah timpakan kepada mereka Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah azza wa jal Secara singkat Setelah meninggalnya Yusa ibn Nun Bani Israel itu melewati beberapa fase ada namanya fase al-qudhah. Yang kedua ada namanya fase ahdul muluk al-awwal. Ada yang namanya ahdul muluk tsani. Kemudian baru fatrah sebuah waktu setelah hancurnya Al-Quds. Adapun ahdul kudot pasal kudot artinya bani Israel dipimpin oleh kudot para hakim. Maksudnya di sini oleh para nabi. Karena bani Israel awalnya mereka dipimpin oleh para nabi sebagai hakim mereka. Kalau ada apapun maka mereka akan diskusi dengan para nabi. Walaupun kenyataannya banyak mereka mendustakan para nabi, bahkan sebagiannya membunuh para nabi. Fariqon Kadabtum wa fariqan turun. sebagian mereka mendustakan para nabi, bahkan sebagian mereka membunuh para nabi Nabi baru setelah kemudian fase hakim hakim dari kalangan Nabi Nabi ini barulah kemudian ada namanya Nabi mulukil awal Nabi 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 di dalam sejarah Bani Israel dan raja yang pertama nanti yang akan saya kis kisahkan pada malam hari ini adalah Raja Tolut tentu pilihan seorang nabi namanya Samuel siapa Samuel nanti kita jelaskan kemudian setelah Tolut digantikan oleh Dawud Dawud adalah seorang nabi yang menikahi salah satu putri daripada Talut dialah yang kemudian menjadi raja plus jadi nabi dan itu satu-satunya sejarah di mana Bani Israel dipimpin oleh raja plus nabi dialah Daud alaihi salatu wassalam dan juga putranya Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam baru kemudian fase yang ketiga setelah Nabi Allah Sulaiman alaihi salatu wassalam meninggal dunia Kemudian dipimpin oleh putranya namanya Rahba'am Ibn Sulaiman di sini kemudian Bani Israel terpecah menjadi dua kerajaan. Ada kerajaan di sisi selatan yang disebut dengan kerajaan Yahuda, tentu dengan Yerusalem sebagai ibu kotanya. Dan ada kerajaan di sisi utara, yang disebut dengan kerajaan Israel dengan Samaria sebagai ibu kotanya. Tapi kemudian akhirnya dua kerajaan ini runtuh. Karena putra Nabi Allah Sulaiman tidak seperti ayahnya dan tidak seperti kakeknya. Sampai akhirnya datang seseorang yang sangat zalim namanya Bukhtun Nasr dan juga raja-raja sebelum dan sesudahnya menghinakan Bani Israel akhirnya Bani Israel kemudian di bawah hukum orang-orang Persia kemudian juga Bani Israel akhirnya juga di bawah hukum orang-orang Yunan kemudian juga Bani Israel di bawah hukum orang-orang Romawi dan begitu seterusnya setiap zaman dihinakan Na'udzubillah tapi yang ingin saya kisahkan di malam hari ini adalah dua fase. Pertama, fase al-Qudat dan yang kedua fase Ahdul Mulukil Awwal. Baik, majelis muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Ketika wafatnya Yusa bin Nun Maka terjadi kekacauan di antara Bani Israel Sekali lagi saya katakan Ada sebagian Bani Israel yang masih taat dengan syariat Nabi-Nya Tapi ada juga yang kemudian mereka Menentang syariat Nabi-Nya bahkan sampai masuk kepada kesyirikan dan kekufuran dari sini Allah subhanahu wa ta'ala menurunkan kehinaan kepada Bani Israel. Setelah sebelumnya Allah jayakan karena mereka mulai menjauh dari syariat Allah Azza wa Jal mulai menjauh dari perintah Allah dan mulai melakukan larangan-larangan Allah subhanahu wa ta'ala kemudian akhirnya mereka pun diserang oleh banyak raja-raja banyak yang kemudian negara-negara menyerang Bani Israel yang sangat masyhur tentu adalah Bukhtun Nasr yang menghancurkan Palestina sehancur-hancurnya dan sudah saya kisahkan ceritanya sehingga cerita setelah kemudian Bani Israel berperang tetapi tidak mengalami kemenangan tidak sebagaimana saat di zaman Yusai Benun hidup mereka selalu mengalami kekalahan maka di saat itulah kemudian hilangnya papan Taurat Saat terjadi peperangan banyak peperangan itu hilang papan Taurat. Kemudian juga mereka mulai dihinakan kehidupan mereka mulai susah dan yang lebih parah lagi ingkita unnubuah terputusnya kenabian. Padahal Allah mengutus kepada Bani Israel itu bukan satu dua nabi Ribuan para nabi Jumlah nabi itu 120 ribu nabi dan kebanyakan nabi-nabi itu diutus kepada Bani Israel Tetapi setelah kemudian Allah berikan kehinaan Dengan kemudian dijajahnya Bani Israel oleh ah negara-negara Kemudian terus berperang, berperang, berperang Dan tidak pernah mengalami kemenangan Hilang papan Taurat Mulai susah kehidupan mereka Terputus pula para nabi Sempurna kehinaan bagi mereka Akhirnya sebagian mereka ada yang tertawan, sebagian mereka ada yang mati dibunuh, sebagian mereka ada yang meminta suaka ke negara-negara lain dan begitu seterusnya. Dari silah maka orang-orang yang berakal dari Bani Israel mulai berkumpul satu dengan yang lainnya. Barulah mereka sadar apa yang mereka lakukan. Mereka ingin taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian mereka berdoa kepada Allah Azza wa Jal ingin minta seorang Nabi lagi Supaya diutus kepada mereka yang bisa mencabut kehinaan yang Allah timpakan kepada mereka Dan mengalami kemenangan kembali Dan kita tahu bahawa tradisi Bani Israel Sejak zaman Nabi Yakub alaihi salatu wassalam dari 12 turunannya ada putra Yakub yang disebut dengan Yahuda. Seluruh turunan Yahuda itu akan menjadi raja bagi Bani Israel. Dan itu berdasarkan takdir Allah Azza wa Jalla, Jadi turunan Yahuda itulah yang berhak menjadi raja dari raja-raja Bani Israel. Kemudian juga ada putra Yakub namanya Lawa. Ibn Yakub. Seluruh turunannya jadi Nabi. Jadi hanya dua jalur ini saja, dua nasab Yakub ini saja yang satu turunannya jadi raja-raja Bani Israel turunan Yahuda dan yang satu menjadi para nabi dan itu turunan Lawa. Lah ketika itu dari turunan Lawa sudah tidak ada lagi keturunannya kecuali seorang wanita. Wanita yang sangat salehah. Yang suaminya gugur dalam perang. Dan Allah subhanahu wa ta'ala takdirkan wanita itu hamil Dan wanita itu terus berdoa kepada Allah azza wa jal Ketika suaminya masih hidup Agar diberikan putra dan putranya menjadi nabi Maka ketika kemudian Bani Israel mengetahui bahwa wanita itu adalah turunan lawa Dan dia sedang hamil Maka dijaganya wanita ini sampai betul-betul melahirkan karena khusyuknya tawaduknya wanita yang saleh ini bersolehah ini berdoa kepada Allah agar memiliki putra dan ingin menjadi seorang nabi tiba-tiba betul-betul kemudian Allah kabulkan lahirlah seorang nabi yang disebut dengan Samuel dalam bahasa Ibrani Samuel itu artinya anak dari hasil doa yang diijabah Allah Subhanahu wa taala Allah ijabah doa ibu yang sangat solehah ini lahirlah Samuel dan inilah Nabi yang dimunculkan setelah sekian lama tidak ada kenabian Sekian lama sudah tidak muncul Nabi-Nabi Bani Israel Baru muncul Nabi Syamuel dari seorang wanita Saleha dari turunan lawa Karena doanya yang sangat khusyuk kepada Allah Azza wa Jalla Akhirnya tumbuh besarlah Syamuel Atau disebut dengan Sam'un Tumbuh besar dan Allah takdirkan memang menjadi seorang nabi. Maka mulailah kemudian Bani Israel mendatangi Nabi Allah Samuel ini. Dari sini kisah dimulai. Baik kita akan baca ayatnya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-Baqarah ayat ke-246 Alam tara ilal mala'i min bani Israel Mim ba'di Musa Tidakkah kamu memperhatikan kepada Para pemuka yang berakal dari pemuka-pemuka Bani Israel Setelah wafatnya Musa Idh qala lahum linabiyyin lahum ub'athlana malikan dukhatil fi Mereka mengatakan kepada Nabi Samuel Ib'atlana malikan wahai Nabi Allah Samuel kirimkan kepada kami seorang raja pemimpin perang agar Allah Subhanahu wa taala kembali memenangkan kita memberikan kehidupan yang layak bagi kita dan agar Taurat dikembalikan dan kami siap berperang di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lihat jawaban Nabi yang bijak ini. Qala hal asaitum? In kutiba alaikumul qitalu alla tuqatilu. Jangan-jangan jika diwajibkan kepada kalian untuk berperang kalian pula tak mau perang. Subhanallah. Samuel mengingatkan kakek buyut mereka di zaman Nabi Musa Ketika Musa hendak membebaskan Palestine Apa kata kakek buyut mereka dari Bani Israel ini Idhab anta wa rabbuka faqatina Pergi kau sana wahai Musa Ajak Tuhanmu perang berdua sana Biar kami duduk-duduk di sini Kita nonton siapa di antara kalian yang menang Dan siapa di antara kalian yang kalah Naudzubillah Suhul Makanya Nabi Samuel mengingatkan soal itu. Tapi mereka sungguh-sungguh dan mengatakan qalu wa ma lana alla nuqatila fi sabilillah. Wa qad ukhrijna min diyarina wa abnaina. Dan mengapa kami tidak akan berperang bersamamu dan raja yang kau pilih? Di jalan Allah Subhanahu wa taala. Sedangkan kami sudah diusir dari kampung halaman kami Kemudian dipisahkan dari anak dan istri kami yang menjadi budak-budak tawanan musuh-musuh kami. Seolah-olah mereka sungguh-sungguh ingin berperang. Kami tidak sebagaimana nenek moyang kami. Tapi lihat bagaimana Allah Subhanahu wa taala menjawab. "Falamma kutiba 'alaihimul qital, tawallaw illa qalilan minhum wallahu 'alimun bidzzalimin." tetapi ketika diwajibkan kepada mereka perang mereka berpaling ya kebiasaan mereka suka berpaling suka merobek perjanjian kecuali sebagian kecil dari mereka dan Allah Maha mengetahui artinya mengetahui kondisi mereka orang-orang zalim -orang itu wallahu alimun bizzalimin dan Allah Maha mengetahui terhadap orang-orang yang zalim. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla, mereka terus mengeluh kepada Nabi Samuel agar dipilihkan kepada mereka seorang raja yang akan memimpin mereka. Akhirnya kemudian Nabi Allah Samuel alaihi salam mulai mencari-cari Siapa yang layak untuk memimpin Bani Israel Dan ingat Samuel Nasabnya ada yang mengatakan Samuel itu Bin Bali, Bin Alkamah, Bin Yerham Bin Al-Yahu, Bin Tahu, Bin Sauf, Bin Alkamah bin Mahith bin Ausa sampai kepada Yakub alaihi salatu wassalam. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu dia turunan Lawi karena dia seorang nabi kan. Tentu dia turunan putra Yakub namanya Lawi. Masyurah Ma muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal, Ketika itu ada seorang anak muda Yang fakir, yang miskin Namanya Tolut Ada yang mengatakan Tolut ini Bekerja sebagai sakka Tukang mengairi ladang orang di upah Miskin Ada yang mengatakan dabang Tukang menyamak kulit kemudian dijual kulitnya tapi juga ada yang mengatakan Ra'il Ghanan Dia Tukang Pemelihara kambing orang Pula diupah Pokoknya kehidupannya sangat fakir Sangat miskin Akan tapi walaupun demikian Talut ini Allah lebihkan Dia memiliki kekuatan fisik yang luar biasa Karena Disebutkan sifat-sifat Talut itu Rajulan tawilal qamah Zahman hasana tarkib Matinal aqsab, kawiyah aliman mudabbir. Jadi seorang laki-laki yang tinggi besar, memiliki badan kekar, otot-otot yang sangat kuat, orangnya cerdas, orangnya berilmu dan pandai menata, memiliki kecerdasan yang luar biasa. Suatu ketika Talut dan kawannya ini kehilangan kambing tuannya. Jadi setelah dia menggembala kambing dihitung kambingnya kurang. Rupanya hilang. Karena dia takut dengan tuannya, karena ini amanah, dia bekerja masalahnya. Dia mencari-cari cari-cari sampai ke perbatasan kota. Lah kata kawannya, "Kita sudah terlampau jauh meninggalkan tempat gembala kambing kita dan kita sudah mendekati kota ini." Lah kawannya ini kenal dengan Nabi Allah Samuel. Dan dia mengatakan sungguh kita ini sudah dekat dengan kota dan sudah dekat dengan rumahnya seorang Nabi Bani Israel, Samuel. Bagaimana kalau seandainya kita mampir di rumahnya. Kita minta nasihat, oh, jangan seorang Nabi sebelum kita pulang. Maka syahabatnya Talut pun mau diantar ke rumahnya. Setelah sampai di rumah Samuel, maka Samuel itu melihat Talut agak lain. Setelah kemudian memberikan nasihat, kemudian terjadi dialog antara Tolut dan Samuel, Nabi Allah Samuel. Rupanya Samuel melihat ada sisi yang positif dari Tolut ini. Ada sisi kebaikannya, ada sisi kecerdasannya. Kemudian Samuel pun mengatakan, "Kenapa kau sampai di tempat ini?" Kemudian diceritakanlah dia kehilangan kambing peliharaannya. Kata Samuel, "Sesungguhnya kambing itu akan kembali ke tempat yang engkau menggembala di situ. Dia sedang menuju sana, pulang sana. Tetapi ada sesuatu hal yang sangat besar yang akan terjadi kepadamu. Engkau akan memimpin Bani Israel. Kagetlah Tolut ini, siapa saya? Tiba-tiba kemudian seorang Nabi mengatakan seperti itu. Tapi tidak ditanggapi, Tolut pun pulang. Dari sinilah maka Allah subhanahu wa ta'ala katakan Walaul Ham Nabiu Ham, Inna Allahu Qad Baga Salakum Talutamalik. Dan berkata kepada mereka Nabi mereka Samuel, Sesungguhnya Allah telah mengangkat untuk kalian Talut sebagai raja kalian. Dari sini muncul nama Talut. Orang-orang ini. Tentu mereka kaget karena bagaimanapun nasab daripada Tolut ini bukan nasab para raja. Karena para raja itu harus dari turunan Yahuda dan kalau para nabi dari turunan Lawi. Sementara Tolut ini dari turunan Benyamin, saudara daripada Nabi Yusuf Alaihi Salatu Wasalam dari satu ibu Benyamin dengan Yusuf itu kan bersaudara satu ibu. Tapi dengan yang lainnya lain ibu tapi satu bapa. Jadi mereka mengatakan Siapa tolut itu? Qalu mereka mengatakan anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaku bil mulki minhu wa lam yu'tasata minal mal. Subhanallah lihat kebiasaan Bani Israel selalu mendebat nabinya. Makanya kenapa Nabi Muhammad SAW mengatakan La takulu kama qalat banu Israel sami'na wa asayna Kulu sami'na wa ata'na Rasul yang mengatakan jangan sekali-kali kalian -kali persis seperti Bani Israel yang mengatakan kami mendengar kemudian kami bermaksiat tapi katakan kami mendengar kemudian kami taat. Karena kebiasaan mereka itu suka mendebat nabinya. Ingat cerita Al-Baqarah yang sudah saya kisahkan bagaimana mereka mendebat Nabi Musa. Kemudian setelah diseberangkan dan diselamatkan dari Fir'aun melihat ada kaum yang sedang menyembah berhala mereka pun meminta kepada Musa ij'al lana ilahan kama lahum jadikan banyak tuhan sebagaimana mereka banyak tuhan kata Nabi Musa Allahu akbar innakum qaumun tajhalun kok ini umat bodoh sudah diberikan hidayah mau sesat ya lah di sini juga sama anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu bil mulki minhu wa lam yu'ta sa'atan mal mereka mengatakan Bagaimana mungkin Tolut memperoleh kerajaan atas kami Sedangkan kami lebih berhak dengan kerajaan itu daripada si Tolut Dan dia tidak diberikan kelapangan dan harta kekayaan yang banyak Macam mana dia akan memerintah kami Subhanallah Lihat bagaimana jawaban Nabi Syamuel Seolah-olah Nabi Syabal ingin mengatakan Kenapa aku pilihkan Tolut kepada kalian Karena Tolut itu dilebihkan Tiga perkara yang kalian tidak punya Yang pertama Qala inna Allah Astafahu alaikum Sungguh Allah telah memilihnya Menjadi raja untuk kalian Sebenarnya satu perkara sahaja sudah cukup Allah yang pilih Kalau Allah yang pilih selesai Beda kalau kita yang pilih belum tentu selesai. Tapi kalau Allah sudah pilihkan seseorang, pasti orang ini bukan orang kaleng-kaleng. Memang Allah persiapkan dia untuk menjadi pemimpin. Ditambah-tambah yang kedua, Allah Subhanahu wa taala katakan wa zadahu bastah dan diberikan kelebihan kekuatan fisik yang luar biasa. Bastah itu kelebihan yang yang banyak pada dua perkara. Pertama fil ilmi dia punya ilmu, kalian tidak punya. Dia memiliki kecerdasan, kalian tidak punya. Dan yang ketiga, bastatan fil jismi. Dan dia juga orangnya fisiknya kuat. Jadi selain orang pilihan, satu, yang kedua Allah cerdaskan, dua, yang ketiga jasadnya, fisiknya memang kuat. Tolot ini. Makanya wajar Allah pilihkan untuk kalian. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman wallahu yu'timul kahuma yasyaa wallahu wasiun alim. Dan Allah memberikan kerajaannya kepada siapa yang dikehendaki, bukan kalian berkehendak. Allah yang berkehendak. Karena kalau Allah yang berkehendak kun fayakun, tapi kalian berkehendak belum tentu kun fayakun. Kun Allah mengatakan dan Allah Maha luas keutamaannya Allah berikan keutamaan siapa yang dikehendaki dan alimun maha mengetahui tentang siapa tolut dan kondisi kalian Ma'asyurah muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Kemudian mulailah mereka meminta alamat Taib, kalau memang tolut berhak menjadi raja kami Kira-kira apa alamatnya? Apa yang membuat anda yakin bahawa Tolut berhak menjadi raja kami Sementara dia bukan turunan Yahuda, dia turunan bin Yami Maka Allah subhanahu wa ta'ala lanjutkan firman-Nya: Wa qala lahum Nabi yuhum Inna ayatumulkihi an ya'tiakumu tabutu Fihi sakinatum mirrabbikum Wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Harun tahmiluhul malaika dan berkata kepada mereka nabi mereka Samuel sesungguhnya tanda kerajaannya bahwa akan datang kepadamu tabut apa itu tabut nanti saya jelaskan yang di dalamnya terdapat ketenangan dari Tuhanmu dan sisa-sisa peninggalan Musa dan juga Harun dan kelak akan dibawa oleh para malaikat Masyurul Ma muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Di sini Nabi Samuel ingin mengatakan kepada Bani Israel bahawa tanda-tandanya dia memiliki tabut Dan tabut ini semacam kotak Dulu di zaman Nabi Musa alaihi salatu wassalam Tabut ini adalah tempat penyimpanan papan Taurat dan Musa alaihi salatu selalu membawa papan itu di dalam kotak yang disebut dengan tabut itu dalam setiap peperangan. Dan tabut itu adalah semacam benda yang diberkahi Allah Subhanahu wa taala. Sama di zaman sekarang kan ada benda-benda yang diberkahi seperti Ka'bah diberkahi. Air Zamzam -zam diberkahi. Juga ada waktu-waktu yang diberkahi gitu ya. Maka tabut itu salah satu barang yang diberkahi karena isinya adalah papan taurat dan Musa selalu membawa saat perang karena papan itu yang dalam tabut itu membawa ketenangan dan membawa kemenangan. Makanya kemudian Nabi Samuel meyakinkan kepada mereka bahwa Tolut itu pantas menjadi raja kalian karena dia memiliki tabut yang akan dibawa malaikat dan akan diserahkan kepadanya. Akhirnya kemudian singkat cerita setelah Nabi Syamil berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala Allah kirimkan malaikat kemudian mengambil tabut. Sebenarnya di mana tabut ini? Ada yang mengatakan bahawa saat terjadi peperangan sebelum diutusnya Nabi Syamuel ketika orang-orang Yahudi kan, ada yang mengatakan bahawa tabut itu dicuri oleh Raja Tolut dan pasukannya Raja Jalut dan pasukannya dicuri oleh Jalut kemudian disimpan di tempatnya Jalut itu ada yang mengatakan bahawa Tabut itu hilang tah berantah ketika Bani Israel berada di negeri Linglung setelah kematian Musa dan Harun hilang terpendam tah di mana. Lah saat kemudian Nabi Samuel memilihkan Tolut untuk menjadi raja, maka malaikat mencuri atau mengambil dari Jalut kemudian diangkat. Di bawah terbang kotak itu dan disaksikan oleh mata-mata Bani Israel kemudian kotak itu sedang terbang di bawah malaikat betul-betul kemudian turun di hadapan Tolut dan ada yang mengatakan bahawa malaikat mengambil dari galian-galian ardutih kemudian diangkat kemudian dibawa terbang kemudian diletakkan di depan tolut menunjukkan ini tanda-tanda bahawa dia adalah seorang raja pilihan Allah berdasarkan keterangan Nabi Allah Shallallahu Alaihi wasalam Barulah mereka yakin bahawa tolut adalah raja mereka. Karena dengan adanya tabut yang isi tabut disebutkan dalam Al-Quran di sini adalah fihi sakinatun. Tabut itu membawa sakinah ke tenangan. Ada yang mengatakan sakinah di sini adalah arihun sebuah angin yang menghembus badan-badan pasukan Bani Israel kemudian membawa ketenangan maksudnya tiba-tiba keberaniannya lebih tidak memiliki rasa takut dan punya optimis kemenangan ada yang mengatakan bahawa sakinah di sinilah ruh minallah tukan limuhum ada ruh dari Allah Subhanahu Wa Taala malaikat utusan Allah kemudian mengajak mereka bicara, menjanjikan kemenangan kepada mereka sehingga mereka tenang. Ada yang mengatakan bahawa ketenangan di sini adalah rahmat yang Allah turunkan dan juga waqar ketenangan yang Allah anugerahkan kepada mereka. Adapun di dalam kotak itu. Kalau oh, di masa Nabi Musa kan cuma papan Taurat saja. Karena Musa sudah meninggal. Maka dalam kotak itu bukan hanya papan Taurat tetapi tongkatnya Nabi Musa juga ada di situ. Tapi tongkat itu tentu tidak berfungsi lagi. Karena itu mukjizat khusus Nabi Musa. Tidak bisa dipakai oleh Bani Israel. Kemudian bekas-bekas pakaian Nabi Musa juga ada di situ. Dan juga bekas-bekas pakaian Harun. Kemudian beberapa peninggalan-peninggalan Musa dan Harun ada di kotak itu dalam tabut itu makanya kotak itu disucikan oleh mereka dan dianggap berkah kalau orang perang bawa kotak itu pasti menang seolah-olah seperti itu setelah kemudian mereka yakin mereka mampu mengalahkan Jalut Ma'asyur al-Muslimin yang dimuliakan dengan adanya tolut maka mereka pun mulai berani Allah mengatakan inna dzalika la ayatan lakum in kuntum Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda kebesaran Allah bagi kalian jika kamu orang-orang yang beriman. Akhirnya setelah kemudian pasukan disiapkan Talut mempersiapkan pasukan pilihan Maka Talut pun berangkat Membawa pasukan Bani Israel Untuk melawan Jalut lah ketika itu ada yang mengatakan dalam riwayat tentu riwayat Israiliyat bahwa jumlah pasukan yang dibawa oleh raja Talut ini dan ini raja pertama di Bani Israel karena ini masuk pada Ahdul Mulukil awal pas kerajaan pertama sudah tidak dipimpin oleh nabi-nabi lagi sekarang mulai dipimpin oleh raja sebagaimana apa yang mereka kehendaki maka Talud pun membawa pasukan berapa 80 ribu pasukan Bani Israel tetapi tentu Allah subhanahu wa ta'ala hendak menguji mereka dari 80 ribu pasukan ini tidak semua ikut terlibat dalam perang mereka harus melalui ujian-ujian Siapa yang pantas menjadi pasukan Talut dan siapa yang tidak pantas Makanya Allah mengatakan Falamma fasala Talut bil junud Qala inna allaha binahar Maka ketika Talut membawa bala tentaranya yang 80 ribu itu Dia mulai menguji Tentu atas perintah Allah Inna Allah mubtaliikum binahar ingat Allah akan menguji kalian dengan sebuah sungai. Ada yang mengatakan sungai itu adalah sungai syariah. Sungai syariah ini pemisah antara negeri Urdun dan Palestin. Di tengah-tengahnya itu disebut sungai syariah di situ. Kalian akan melewati sungai syariah. Mm. Faman syariba minhu, falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man iqtarafa ghurfatan bi yadi kata taulut maka barang siapa yang meminum air dari telaga syariah itu maka dia bukan pengikutku dia bukan pasukanku kembali pulang Dan barang siapa yang tidak meminumnya Maka dia adalah pengikutku Pasukanku illa man igtarafa ghurfatan kecuali yang menciduk dengan satu kali cidukan dengan tangannya kalaupun harus minum satu kali cidukan saja subhanallah ketika betul-betul mereka melewati sungai syariah itu yang 80 ribu orang itu mereka sudah berjalan jauh melintasi gurun pasir gurun sahara panas kering kelontang bukit gunung lembah mereka kehausan Tiba-tiba ada sungai Coba apa yang ada di benak anda itu Orang kehausan itu kadang-kadang Dari kejauhan disangka sungai padahal patah morgan Apalagi betul-betul sungai kan begitu Ketika masuk ke dalam sungai Sudah tidak diindahkan lagi Perintah Nabi Allah Syah Apa perintah Raja Taulut ini Tidak dipedulikan Mereka minum banyak-banyak dalam cerita Israeliat ada yang mengatakan bahawa Semakin mereka meminum dengan minum banyak dari sungai itu Semakin haus yang berkepanjangan Tapi orang yang meminum hanya satu ketegukan Kemudian berangkat dengan tolut Hilang hausnya Subhanallah ujian ya. Dari 80 ribu pasukan itu Rupanya yang minum banyak dari sungai syariah itu 76 ribu Berarti sisanya 4 ribu awalnya 80 ribu kemudian yang minum banyak 76 ribu sisanya 4 ribu saja itulah orang-orang pilihan bayangkan tidak ada setengahnya tidak ada sepertiganya dari 80 ribu sisanya hanya 4 ribu yang bertahan yang 76 ribu tumbang mereka tidak layak untuk menjadi pengikut dan tentara Lut atau lut. Rahimahullahu ta'ala Maka Tolut pun hanya membawa 4.000 pasukan ini. Maka Allah Subhanahu Wa Taala kemudian memberikan ujian yang kedua. Falamma jawazahu huwa walladina amanu ma'ah. Ketika dia Tolut menyeberangi sungai itu dan orang-orang yang beriman yang bersamanya, kalau mereka berkata, la taqatanal yauma bijalu tiwajunudi. Nampaknya kami tidak kuat lagi pada hari ini wahai Tolut melawan tentara Jalut yang sangat kuat. Subhanallah. Ini 4000 pasukan ni pada sudah pilihan ni. Ketika betul-betul melihat Jalut dan tentara yang sangat kuat yang sangat banyak mulai ciut dari 4000 ini. Ini ujian kedua ni. Rupanya apa yang terjadi? Ketika berjumpa dengan Jalut dan pasukannya Berpaling 3.686 orang, sisanya hanya 314 orang. Jadi, sisa tentara pilihan itu cuma 314 orang dari 80.000 ribu. Setelah berkurang 76.000, ribu, berkurang 3.000 ribu lebih. Akhirnya, sisanya hanya 314 dan 314 ini berdasarkan hadis Bara bin Azib radhiyallahu an ketika dia mengatakan kunna nuhadditsu anna iddat ashabil badri misla ashabil talut kata Bara bin Azib radhiyallahu an dalam hadis yang sahih bahwa jumlah pasukan Rasul saat perang Badar itu persis seperti jumlah pasukan Talut saat melawan Jalut 314 orang para muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian orang-orang yang masih teguh yang 314 orang ini mengatakan, qala alladhina yadhunnuna annakum bulaqullah. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan bi'idznillah wallahu ma'as sabirin. Maka orang-orang pilihan yang sisanya hanya 314 orang ini mengatakan, berkatalah mereka yang sangat yakin bahawa mereka akan berjumpa dengan Allah betapa banyak kelompok yang kecil mampu mengalahkan kelompok yang besar karena izin dari Allah subhanahu wa ta'ala dan Allah beserta orang-orang yang sabar dan subhanallah di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam apa yang terjadi dengan Tolu juga terjadi dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam perang badar pasukan Rasul 314 orang sementara pasukan musuh seribu lebih tapi betapa banyak kelompok yang kecil mampu mengalahkan kelompok yang besar karena izin Allah Subhanahu wa taala. Begitu yakinnya mereka. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla. Jalla. Allah mengatakan walamma barazu li jalut wa junudi qalu rabbana afrig alaina sabran wa thabbit aqdamana wa ansurna 'alal qaumil kafirin. Dan ketika mereka maju melawan Jalut dan tentaranya yang sangat kokoh dan kuat itu Orang-orang yang tersisa hanya 314 orang pilihan ini mengatakan Berdoa kepada Allah Rabbana Afrik alaina sabra Ya Allah limpahkan kepada kami kesabaran Minta sabar Ini pasukan banyak kalau tidak sabar berpaling mereka Wa thabbit kokohkan langkah-langkah kami jangan berpaling wang surna alal qaumil kafirin dan berilah pertolongan kepada kami untuk menghadapi orang-orang kafir Ma'asyurah muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jalla Dari 314 orang ini Ketika berhadap-hadapan Kita tahu bahawa perang dulu berbeda dengan perang sekarang Karena perang dulu itu ada istilah Mubarazah Mubarazah itu adu tanding mana jaguanmu, ni jaguan saya rupanya dari pihak jalut itu jalut sendiri yang maju jalut sendiri yang maju kemudian menantang-nantang jagoan dari pihak tolut ma'asyuran muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal tiba-tiba kemudian satu pasukan pun tidak berani melawan jalut ada tolut sudah merintahkan, maju satu di antara kalian lawan jalut. Tidak bergeming. Akhirnya kemudian tolut bingung, kenapa dari 314 orang tidak ada yang memelayani jalut. Mulai ketakutan, diuji lagi oleh Allah Azza wa Jal. Sampai akhirnya tolut menjanjikan sesuatu. Kalau di antara kalian ada yang bisa membunuh jalut, Kunikahkan dia dengan putriku Dan dia berhak mendapatkan kerajaan sepeninggalku Dua keistimewaan Menikahi putri Tolut Dan mewarisi tahta kerajaannya Tapi tidak ada yang mahu Mereka tahu risikonya Walaupun ini hadiah besar Kalau harus mati konyol buat apa Tidak jadi nikah, tidak jadi raja kan itu tapi Allah takdirkan dari 314 orang ini ada anak yang paling muda, yang paling kecil di antara mereka baik perawakannya atau usianya. Di sinilah muncul nama Daud alaihi salatu wassalam. muslimin yang dimuliakan Allah azza wajalla, sebenarnya dalam kisah yang lain Nabi Daud ini sudah diprediksi oleh Samuel ketika dia berdialog dengan Raja Tolut dan mengatakan wahai Tolut sesungguhnya dalam pasukanmu itu akan ada seseorang yang akan membunuh Jalut kata Nabi kata kata Raja Tolut bagaimana caranya kemudian dia mengeluarkan baju besi pakaikan baju besi ini kepada salah satu pasukan Siapa yang cocok dengan baju besi ini Maka dia yang akan membunuh Jalut Semua tentara mencoba baju besi itu Tapi Jalut tidak berbicara soal kemenangan Soal pembunuhan Jalut hanya Pakailah baju besi ini Dipakai pada satu tentara Tidak cocok Dipakai lagi tidak cocok Dipakai lagi cocok Terakhir rupanya Cocok kepada badannya Nabi Dawud alaihi salatu wassalam Dengan sebab itulah Dawud membunuh Jalut ada yang mengatakan bahawa tatkala kemudian Daud alaihi salatu wassalam ini hendak berperang karena Daud ini kan memiliki orang tua seorang pejuang juga di masa sebelumnya dan memiliki enam putra yang paling kecil Daud alaihi salatu wassalam lain nanti kisahnya ada sendiri lah ketika Nabi Daud alaihi salatu wassalam hendak terlibat mendaftarkan diri menjadi pejuang dan diterima dia pun bingung harus menggunakan senjata apa. Maka dia berjalan-jalan, tiba-tiba di tengah perjalanan ada suara. Rupanya suara itu datang dari batu. Kemudian batu ini mengatakan, Ya Daud, bawalah aku. Bawalah aku, akulah yang akan membunuh Jalut katanya. Dan tidak heran kalau batu ini bisa bicara karena di zaman Nabi Musa alaihi salatu saja Ketika Nabi Musa alaihi wasallam diuji oleh Allah Azza wa Jalla dan diuji oleh Bani Israel karena tidak mau mandi bareng dengan Bani Israel sehingga Bani Israel kemudian menuduh Musa itu punya penyakit kulit. Padahal Musa tidak memiliki penyakit itu bahkan badannya paling indah di antara seluruh badan-badan Bani Israel. Tapi terus mereka mengejek Nabi Musa. Jadi ketika Nabi Musa mandi, pakai letakkan di batu, eh batu itu jalan. Dikejar-kejar Nabi Musa, dan auratnya nampak kala itu rupanya batu itu terus berjalan melintasi Bani Israel yang sedang mandi barulah mereka melihat jasadnya fisiknya Nabi Musa rupanya mereka sadar bahwa itulah fisiknya Nabi Musa tidak ada yang lebih indah dibandingkan dirinya subhanallah ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala begitulah Nabi Musa rahimallahu akhi Musa kata Rasul laqad uziya bi aksar min hadha Sungguh Allah merahmati Nabi Musa yang sudah diuji lebih banyak dibandingkan ini. Masyurul Ma Muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Akhirnya kemudian Allah Subhanahu wa Taala mengatakan, "Fahazamuhum bi idzinillah, wa qatala Dawud Jaluta wa atahu Allahul Mulk wal Hikmah, wa allamahu mimma yasha." Maka mereka pun mampu mengalahkan Jalut pasukan Tolut mampu mengalahkan Jalut dengan izin Allah semua kemenangan atas izin Allah dan Daud dari sini muncul nama Daud dan Daud membunuh Jalut kemudian Allah memberinya kerajaan dan hikmah dan mengajarinya dari apa yang ia kehendaki jadi ketika kemudian Tolut meminta kepada pasukannya lawan Jalut tak ada yang berani rupanya Dawud ini berani dia maju ke depan hanya dengan membawa tepel dan batu yang di tangannya ketika Jalut mengatakan Ab Rizu ilayya man yuqatiluni tampakkan kepadaku siapa yang akan adu tanding denganku kata Jalut Fa in qatalani falakum mulki wa in qataltuhu falyamulkukum kalau orang itu bisa membunuhku, ku serahkan kerajaanku kepadanya. Tapi kalau aku yang membunuh dia, serahkan kerajaanku kerajaan kalian kepadaku. Datang Daud, alaihi salatu wassalam. Kemudian kata Jalut kepada Daud, Setelah mendengar sesumbar sesumbar sumbar terus, tiba-tiba kemudian Jalut mengatakan anta tuqatiluni he, kau anak kecil yang akan membunuhku, yang akan gelut denganku. Kemudian dia mengatakan, "Na'am ya, saya yang akan melawan." Kata Jalut, "Wailaka. Wailaka ma kharajta illa kama takhruju ila kalbi bil miqlah." wal hijar apa kamu ini kamu hanya bawa ke tepel kau hendak membunuhku itu sama kau hendak keluar mencari anjing dan kau melemparnya demi Allah la ukasiranna lahmaka aku akan potong-potong dagingmu wala ut'imannahu al-yawma at-tayra dan aku akan berikan potongan-potongan tubuhmu biar dimakan burung-burung dan binatang buas subhanallah Para muslimin yang dimuliakan Allah azza wa jalla, Daud tenang dia mengatakan, anta tuqatiluni. Bal anta aduullah katanya. Bahkan engkau musuh Allah. Syarrun minal kalbi, lebih buruk daripada anjing. Ha. Ini dah saling mengejek dan tidak mengapa dalam peperangan. Sombong dalam peperangan. Tidak mengapa seperti Ali radhiyallahu anhu mengatakan, ana alladhi sammatni ummi Haidarah. Sayalah orang yang diberi gelar ibuku sebagai macan hutan kalaiti ghabatin karihin yang sangat menakutkan sombong dalam peperangan enggak apa-apa untuk ngedonkan lawan tapi sombong di luar perang tidak boleh sebagaimana tipu daya dalam peperangan boleh al kardu haibun al harbu kaidun harb itu peperangan itu tipu daya boleh kita menipu yang penting menang tapi di luar peperangan tidak boleh tipu-tipuan di sini saling mengejek akhirnya kemudian Daud alaihi wasalam hanya Mengambil ketepel kemudian langsung ditujukan ke kepala Jalut subhanallah terkena di antara dua matanya Tembus ke dalam otaknya langsung tumbang kemudian mati Allah takdirkan Maka ketika jalut kemudian tumbang Barulah kemudian yang lain mengepung jalut Nabi Daud AS langsung memenggal kepalanya kemudian menyembunyikan kepalanya Kemudian masing-masing prajurit datang kepada Tolut, saya membunuhnya. Ini buktinya tangannya, ini buktinya kakinya, ini buktinya badannya, macam-macam. Tapi Tolut tahu siapa yang bisa mendatangkan kepalanya, maka dialah yang membunuhnya. Rupanya datang Daud, nenteng kepala Jalut. Dan ingat bahwa ketika dalam peperangan di tempo dulu itu kalau sudah pemimpinnya mati maka pasukan akan kehilangan pemimpin akan dihilangkan perasaan keberaniannya maka dengan sebentar saja ketika mereka sudah ciut karena pimpinan mereka sudah meninggal maka diseranglah oleh 3400 orang ini melawan entah berantah jumlahnya tetapi sekali lagi berapa banyak kelompok yang kecil mampu mengalahkan kelompok yang besar dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya Dawud pun dinikahkan dengan salah satu putri daripada Tolut dan sepeninggal 2 3 tahun sepeninggal Tolut kemudian Nabi Dawud alaihi salatu wassalam pun akhirnya diangkat menjadi raja kedua. Raja plus Nabi dari Bani Israel Makanya Allah Subhanahu wa taala mengatakan walaula dafullahi an-nasa ba'dhum bi ba'd la fasadatil ardu walakin Allah dzu fadlin 'alal alamin Tilka ayatullah natluha 'alaika bil haqq wa innaka laminal mursalin Dan kalau Allah tidak melindungi manusia sebagian mereka dengan sebagian yang lainnya niscaya rusaklah bumi ini tetapi Allah mempunyai karunia yang sangat luas yang melimpah di seluruh alam dan Allah berikan karunia Dawud sebagai sebab penyebab kematian Jalut itulah ayat-ayat Allah kami bacakan kepada wahai Muhammad dengan benar dan sesungguhnya engkau wahai Muhammad adalah benar-benar termasuk di antara para rasul. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal. Bagaimana kisah Nabi Daud alaihi salatu wasalam? Dan bagaimana pun dengan kisah Nabi Allah Sulaiman puteranya, karena raja Bani Israel cuma tiga. Taulud dia raja saja. Kemudian Dawud raja plus nabi. Kemudian Nabi Allah Sulaiman juga raja plus nabi. Setelah Nabi Allah Sulaiman, maka tidak ada lagi yang ram rangkap jabatan raja plus nabi. Yang ada kekacauan dan kekacauan. Bagaimana kisahnya? InsyaAllah kita akan kisahkan dengan kesempatan Mudah-mudahan dan manfaatnya Subhanak wa hamdika. Ashadu an la ilaha ila anta astaghfiruka wa tlai Allah ta'ala alam Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh